Majelis Taklim Nur Arina Banjarmasin menggelar peringatan Maulid Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam di Majelis Taklim Jalan Kelayan A, Gang Cendrawasih, Banjarmasin, malam Rabu 10 November 2020. Peringatan ini merupakan bentuk kecintaan umatnya terhadap lahirnya manusia terbaik nang menjadi rahmat bagi umat seluruh alam di dunia. Untuk habar nang selengkapnya, mari simak yang satu ini. Majelis Taklim Nur Arina Banjarmasin menggelar peringatan Maulid Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam di Majelis Taklim Jalan Kelayan A, Gang Cendrawasih, Banjarmasin, malam Rabu 10 November 2020. Habib Ja'far Assegaf dalam tausiahnya memadahkan, bulan kelahiran Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam tentunya sangat mulia wan berpahala bagi urang muslim nang berbahagia bila merayakannya. Peringatan ini merupakan bentuk kecintaan umatnya terhadap lahirnya manusia terbaik nang menjadi rahmat bagi umat seluruh alam di dunia. Menurut Habib Ja'far Assegaf, Allah Subhanahu wa Ta'ala mengutus Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam sebagai rahmat bagi alam semesta, sehingga banyak cara untuk merayakannya. Selain memperingati Maulid, umat muslim jua memperbanyak salawat, meneladani kisah wan sifat Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, serta mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala wan Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, serta puasa sunnah. Beliau mengatakan, "Lam yansa khalibuna farhatahu bil Mustafa wa bidzal hadithu atana." Allah Subhanahu wa Ta'ala, Sang Pencipta, tidak melupakan rasa gembira yang pernah dialami oleh Abu Lahab ketika mendengarkan kabar lahirnya baginda Nabi Muhammad. "Annal adzaba mukhaffafun fi kulli itsnaini li farhatihi biman wafana." Setiap hari Senin, Allah Subhanahu wa Ta'ala memberikan keringanan azab untuk Abu Lahab. Ketua Majelis Taklim Nur Arina Banjarmasin, Din Jaya, wayah ditakuni Prima TV memadahakan, peringatan Maulidur Rasul ini dilaksanakan untuk kedua kalinya di bulan Rabiul Awal 1442 Hijriah ini, dengan harapan seberataan jamaah mendapatkan syafaat dari Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam ketika di padang mahsyar nanti. Tokoh LSM Kalimantan Selatan ini pun menghimbau kepada seluruh kaum muslimin, khususnya kepada jamaah Majelis Taklim Nur Arina, untuk selalu memperbanyak salawat. Majelis Taklim Nur Arina. Hikmah yang diambil dari Maulidur Rasul kali ini apa, Bang, di tengah pandemi ini? Jadi kita alhamdulillah telah melaksanakan kegiatan Maulid untuk kedua kalinya di majelis kami. Yang paling penting kami kira dalam kami melaksanakan ini, dengan adanya pujian-pujian, kemudian kecintaan, mahabbah kita kepada Rasulullah, ya mudah-mudahan saat ini kita menghadapi pandemi segera sirna dari kota kita, negara kita, bahkan dunia. Nah, inilah yang paling penting, karena obat yang paling mujarab kami kira hanya salawat. Nah, satu-satunya penyembuh daripada segala penyakit tidak lain adalah salawat. Karena itu malam ini kami melaksanakan, juga memohon kepada Allah mudah-mudahan berkat salawat kita kepada Rasulullah, kekasih Allah, segala apa pun bala yang ada di dunia ini segera sirna.